Komunidade uma-kain 236, ho populasaun 900 resin iha aldeia Ainaro Ki'ik, munisípiu Ainaro, seidauk asesu eletrisidade no bee moos. Habitante Juvenal da Silva ba RTTL hateten, komunidade aldeia Ainaro Ki'ik durante ne'e sunu de'it lamparina no uza solar panel hodi halakon nia tempu kalan, nune'e oan sira hodi bele estuda, tanba aldeia ne'e seidauk asesu ba eletrisidade. Juvenal husu ba governu atu tau matan ba problema ne'ebé hasoru durante tinan 20 resin ona, kontinua moris iha nakukun laran. Ami-nia sente ne'e durante ida-ne'e tanba ami hetan tiha ukun-an ida-ne'e, ami nunka atu sente dehan katak hetan ukun-an. Be halerik ba estadu nunka atu tau matan. Ahi mós la iha. Ami iha ne'e kalan iha momentu uluk liu ami sunu minerál, mas agora ami sunu tenaga surya. Uza tenaga surya? Sin. Tenaga surya. Oh, ne'e ba loro manas hanesan ne'e bele. Bele, nia kalan bele lakan. Kalau udan mai, kalan ami tetap tuur nakukun. Nakukun. Tanba loro la iha. Entaun aki labele lakan ne'e labele. Iha sorin seluk, habitante Teresina da Costa Pires hateten, aleinde problema eletrisidade, komunidade sira mós hasoru problema falta bee moos. Tanba ne'e husu governu atu rezolve. Hanesan ne'ebé ba ko'alia mós ita husu kada tinan, kada tinan husu hela de'it. Mas to'o agora bee moos ida-ne'e maka to'o agora ho ahi ne'e la mosu mai ne'e, atu oinsá. Enkuantu durante ne'e komunidade aldeia Ainaro Ki'ik tenke la'o ain ho distánsia ne'ebé dook, kuaze kilómetru 2, hafoin to'o iha mota Karau Ulun hodi kuru bee moos. Husi munisípiu Ainaro, Napoleão Xavier ba RTTL. Atu hetan informasaun faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál RTTL, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.